Pini tarik Phai koi arni ladak Amkachi Community Hall, Amri constituency along Ahoi Cherai Kom Amei, SCF pen, lapen United Khasi People's Organization angbong isi kachingvai pon dolo. Kachingvai pon abang ke la non Block 1, Block 2 give and take policy alam nangkeklang pen Khasi Pnar lapen Karbi angbong kedamtang ningkan pharo pharo korte bute ason kedo, choklem chodam rapet, do rapet, lang riso, isi lang tup lang riso rapet atum angbong menang an mane misunderstanding, mistrust dokoklo. Lasi pini abang ke labangso alam aphuthak pen itum khaini angbong nangchehingno, chechok chethe, chelangset dun nangne. Kedamtang ningkan pharo pharo le itum korte bute hem isi ason kedo rap ason thotsi kevang yan arni an seta ingsamjin pen dorap bom, dorap thek nangji, choklem chodam thek nangji, joi ke joi van nangji pu aphuthak si pini United Khasi Pnar, United Khasi Organization la Jali atum pen itum chingvailo. Lapen itum chingvailo, lapen nangchekroilo. Labangso give and take apolicy aphuthak pen alam pen ke khaini angbong chero chik avelo. Lapen khaini angbong kosonsi lahai a-misunderstanding kedo anta ka-remove thekji ma, kapevek thekji ma aphan klem rapetpo pusi nelitum pini ke ya itum chekroilo. Lapen UKPO anatthu pen ta kekroi krelang Pnar akorte atum aphanta kekroi aphan bor-ipo, Karbi Anglong ingsamri pen, ingsamjin pen kedorap thek, kedorap thek aphan. Ai alam. Jakhong po 20 arni Amkachi ahul along nelitum kachetong alamthe ke lahelo. Kenangsot nelitum sonthom alam. Ison abang ke Khasi Pnar pen Karbi khei alam. Sonni abang ke longle adoi ahoi alam. Sonthom abang ke nelitum choklem chodam nat nat beha bepar cheleng phun nangji alam. Lasi nelitum pini chingvai pen Khasi Pnar atum pen akorte ingjir atum pen chetong pen nelitum chingvai pen nelitum lam kachelong mate nelitum lam angkung kachesap ke lahelo. Ye kedamtang itum kheng un-e pin aningkan, ningkan suri ko-an un-e itum dorapet thangrapet ta thangnat avepin pen pini komane alam karju pensi itum aphan khei nangpacharmuji ke itum kroi nangne. Lapen both side Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma lapen Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma alangtum kachingki la give and take alam abang ke state hiyan alam lake district aphan puphe pusi nelitum chethandaklo pini. Athe ahoi adoi ke hini do, isi ke state a-boundary, isi ke district boundary. Lasi district boundary along abang ke lake Sixth Schedule area apot la Chief Minister atum nangchipethek un-e. Lapen nangtum ladak ahoi adoi kedo khei phli nelitum do, Tiwa, Nongtum Kharwang, Pnar, lapen ke hala nelitum Karbi atum, lapen hala Gurkha atum. Nelitum kadokave chingrumpet pen nelitum isivet anek nelitum karjapji ke lahelo. Ahoi adoi abang ke Gazette of India 1951, government notification kechok kephlak tang a-boundary. NC sita nelitum ta pipelo, NC sita alangtum ta nangkap longlelo pusi nelitum chiperai detlo. Lasi ladak kedotang a-Khasi atum ningkan suri ko-an lone, Tiwa Khasi atum dak kedotang, Karbi atum dode aphrang atum kedo lone, Karbi atum dongdun aphrang ne, Khasi dongdun aphrang ne, chinine pin aphurkimo nelitum kedotang atum aphan nangkepriji pu abang nelitum kroikre. Lasi pini arni nelitum ningje daklo, lapu helo kapachini alamthe abang ke kajinglong jongni mintang ni banmut le kumni hi, namar hat do hinthai hinthai ke umla ban kheng, umla ban yeu le kasnem. Ni latep chonglang chongchut chongsngan hi kani kejaka. Te minta kani arleng ke Chief Minister, kamut japin klat jangni, mut pinauri jangni, ni umkwa. Minta kat basa ini Karbi Anglong, ni minta kasni ni lapin pau, ni donkam chongchut chongsngan, namar tang yak lumar, bangni duk kebru baduk sedang, umdai kebru rispa. Dak kevei kevei kenong rispa, arsni laisni, cheta yo arta yo bakhang ruki la jo ya. Bangni tetang chisni khang rung ni um jo ya. Nakata kabinta, ni granchai minta kasni, ha kani kajaka jongni minta, kum kepadat tho. Gazette of India notification, ha kasnem 1951, keladep phia ya kehima kanoksa, keladon ke boundary, ke boundary kedon ar, kavei ke boundary Marpara State, kavei ke boundary Marpara District. Te kani ke district kalong ka Sixth Schedule area. Ke umla ban ai ke da ar mut ke Chief Minister, ke umla ban phia kai ya kani ka border, kahima kanoksa kejong-i. Nangkabentang nangkrenchai bentang kini ke Nongtung, ke Kharwang, ke Panar, ke Khasi, ke Kara, ke Basa, hani hapo Karbi Anglong ni, prado prasnam chongchut sungsngai, ya like no ya auri aura hadu peminta, te ni krenchai minta kesngi ni yalang kum kavei lengdong kum kabor, kavei don kabor bang ni krelang bang ni treilang. Tang kata. Mo kene ke an ta ke lo lapen non akun eli kene ye thuji ke lahelo. Ladak kedotang a-Nongtung, a-Kharwang, a-Khasi, Panar atum aphan nelitum Tiwa kadokave chelang aton nelitum ningkan suri suri chikheng un-e pin aningkan si nelitum kedorap kethaprak. Lapen laton nelitum kedorap pet atum aphan non ke longle phelang abang ke monit ke nangchanbom longle phelang ke chanchelo. Labangso anut keprek abang ale nangkacho-en dunji pu achar pen kevang atum nangpachikormarji pu nelitum kroikre. Lasi nelitum la khei pho do ladak, Tiwa, Nongtung Kharwang, Panar, Karbi, lapen ke Gurkha atum ta nangdodun, atum ta non amat kevang nangdodun koklo apot nelitum khengrap petlo, lasi nelitum khei pho aphan nangpacharbuhi lapen nangpachelang seleji alam nelitum kroikre, lapen neli kachinidam abang ke la Chief Minister banghini, Conrad Sangma, lapen hala Himanta Biswa Sarma alangtum aning kehang akam labang ke lake state asai lo, lake district asai kali, alangtum state yan abang chipivi ning chipivi nang seta boundary mate hima abang ke hini dokok, isi ke state boundary, isi ke district boundary. District boundary abang ke nelitum ta lake Sixth Schedule area apot, nelitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli ta border kedo a-Karbi, border kedo a-Khasi, border kedo a-Nongtung, border kedo a-Panar, border kedo a-Khasi, border kedo a-Tiwa atum jongsi kroikredet, lapen itum kodak ma kedo ning kehang alang along, itum ning kehang alangphan kar-i, alangphan ning kedok atum duthip pen ke alang ta NOC kepidun hai helo pusi nelitum ning ke, akhei alang ke nelitum rat pensi kapethe amonit pina. Lahelo, lapen pini pen ke Khasi Panar atum aphan pen ta nelitum chingki atlo, chingki long ali ke, iboi kedo, iboi kethak kedorap pet atum an abang ke, phi, ingdeng suri phu, ingdeng suri ta daksi kethilo, daksi kejanglo, lapen daksi kimi, daksi kemanlo, pon itum ta long kaprek abang ke non ha Shillong asonson ke, hem kachenam nam nangji adim ta akror akror ta longle, lason adim ke nelitum ta dodang thekthe apot. An ene ta longle abang ke Government of India abang ke lake, iboi plak tanglo te batai kep kep plak lo. Athema lake, ihor lake plak ate overall India si bohuripo. Apotsi lake aning hanghe pu abang nelitum chinidam. Lasi ladak ketok tangdak ateng lake border ke lake dispute ave, lake langroi suding pina ekdom plak pime. Ladak ke pura well demarcation dokoklo, kadokave ta chini labangso ateng pensi, pini abang ke, kadokave kachingvai pen alam railo, labangso ateng duthip nangpo, NC sita give and take ke lake Assam government pen Meghalaya government kachingki ke nangcho asai kali nelitum chinidak lake Khanapara pen hapu ha Dukdora ha Boko hin ha pachingki ling pachingki nang, te lapu Karbi Anglong abang ke, lapu abang ke nangtas longle mate nangpephu longle pusi pini yedak. A-Nongtung, a-Kharwang, a-Khasi, Panar atum aphan nelitum Tiwa kadokave chelang aton nelitum ningkan suri suri chikheng un-e pin aningkan si nelitum kedorap kethaprak. Lapen laton nelitum kedorap pet atum aphan non ke longle phelang abang ke monit ke nangchanbom longle phelang ke chanchelo. Labangso anut keprek abang ale nangkacho-en dunji pu achar pen kevang atum nangpachikormarji pu nelitum kroikre. Lasi nelitum la khei pho do ladak, Tiwa, Nongtung Kharwang, Panar, Karbi, lapen ke Gurkha atum ta nangdodun, atum ta non amat kevang nangdodun koklo apot nelitum khengrap petlo, lasi nelitum khei pho aphan nangpacharbuhi lapen nangpachelang seleji alam nelitum kroikre, lapen neli kachinidam abang ke la Chief Minister banghini, Conrad Sangma, lapen hala Himanta Biswa Sarma alangtum aning kehang akam labang ke lake state asai lo, lake district asai kali, alangtum state yan abang chipivi ning chipivi nang seta boundary mate hima abang hini dokok, isi ke state boundary, isi ke district boundary. District boundary abang ke nelitum ta lake Sixth Schedule area apot, nelitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli ta border kedo a-Karbi, border kedo a-Khasi, border kedo a-Nongtung, border kedo a-Panar, border kedo a-Khasi, border kedo a-Tiwa atum jongsi kroikredet, lapen itum kodak ma kedo ning kehang alang along, itum ning kehang alangphan kar-i, alangphan ning kedok atum duthip pen ke alang ta NOC kepidun hai helo pusi nelitum ning the, akhei alang ke nelitum rat pensi kapethe amonit pina. Lahelo, lapen pini pen ke Khasi Panar atum aphan pen ta nelitum chingki atlo, chingki long ali ke, iboi kedo, iboi kethak kedorap pet atum an abang ke, phi ingdeng suri, phu ingdeng suri ta daksi kethilo, daksi kejanglo, lapen daksi kimi, daksi kemanlo apot netum ta along kaprek abang ke non ha Shillong asonson ke hem kachenam nam nangji adim ta crore crore ta longle, lason adim ke netum ta dodam thekthe apot. An ene ta longle abang ke Government of India abang ke lake eboi plak tanglote batai kep kep plak lo. Athema lake ihor lake plak ate overall India si kuri po. Apotsi lake aning hanghe pu abang netum chinidam. Lasi ladak ketoktang dak ateng lake border ke lake dispute ave, lake langroi suding pina kengdok plak pime. Ladak ke pura well demarcation dokoklo, kadokave ta chini, labangso ateng pensi pini abang ke kadokave kachingvai pen alam railo, labangso ateng duthip nangpo, NC sita give and take ke lake Assam government pen Meghalaya government kachingki ke nathu asai kali, netum chinidak lake Khanapara pen hapu ha Dhupdhora ha Boko hin hapu kachingki ling kachingki nang, ta lapu Karbi Anglong abang ke, lapu abang ke nangtas longle mate nangpephu longle pusi pini neli yedak. Ahoi, Cherekom Amei. Ladak kija atum dolo, lapen ke dak Karbi Anglong along kedo Khasi atum tame dak asong dolo, la United Khasi People Organization atum members atum do. Lapen ke neli mephu aisa member pherangke abang lo dolo. Lasi mo pen nelitum chingki chingkhan lo labangso adu ahoi alam abang ke lake give and take policy dokok ajoine si non la Karbi Anglong tame ahur cholo, lapen ke along along tame labangso ahur cholo. Lasi ili kamatha nangji abang ke hako ko pen labangso iphi phu arni pen kedo kethak asonthotsi non tame nelitum tame kedo kangtunglo. Athe kedamtang arni tame suluk sudak tomon japlo, lapen ke hin hin tame kedo sojo son dolo. Lasi neli organization amephu aisa pen ke adu ahoi along kedo jati kethom phli, ladak Gorkha, Khasi lapen Karbi atum kedo aphrang aphrang ason mesen me-et pen hin hin chedam chevang lapen ke good relationship lason do asonte pusi nelitum tame tovar cholanglo lapen ke klem ta klem ponbomlo. Non ladak ACA pen chenglok akaprek kaprek organization, Karbi Lo Charli Asong tame alangtum labangso peace ke-restore ji mate ning kangsam kachipidoji aphan tame alangtum klem bor-ilo. Lasi non nelitum organization hoi tame korte mote hisap pen nelitum labangso campaign tame dam ponbomlo, lapen ke non ACA pen tame alangtum klem ponbomlo. Lasi neli jasemet kaningje kangtung ke labangso adu ahoi along ke sorkar atum tame RDP pame nangji, lapen pupu sorkar tame ladak kachebohong bidi langno lahai abang ke itum kroikredet pen itum khamkhe nangji pusi neli ningje daklo.